Сергей Меняйло ма бабӕрӕг кодта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты Татьяна Фламан ӕмӕ Бибуаты Сослӕнбеджы. Татьяна Фламан райгуырд 1924 азы фыццӕгӕм апрелы Краснодары крайы. Барвӕндонӕй фронтмӕ ацыд 42 азы. Ӕмӕ хӕсты кӕронмӕ Львовы областы горӕт Яровы ӕфсады штабы уыд пъисыр. Хорзӕхгонд ӕрцыд «За победу над Германией» майданӕй. Хӕсты фӕстӕ 40 азы бакуыста завод «Победит-ы». Бибуаты Сослӕнбег райгуырд 1902 ӕртыккӕгӕм азы фарӕстӕм ноябры Орджоникидзейы. 42 азы июлӕй октябрмӕ архайдта фыццаг украинаг фронты, уый фӕстӕ суанг 1946 азы ноябры мӕ хӕцыд 362 ӕхсӕн полчы. Уӕлахизыл сӕмбӕлд Чехословакийы. Хӕсты фӕстӕ Бибуаты Сослӕнбег ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн зӕхмӕ, кусын райдыдта Мӕздӕджы районы Веселое хъӕуы колхоз «Красное знамя-йы. Уый фӕстӕ фыдӕбон кодта мебелы фабрикӕ «Казбек-ы». Уырдыгӕй ацыд пенсимӕ дӕр. Хорзӕхгонд у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты дыккаг къӕпхӕны орденӕй. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг уӕлдай кадимӕ бузныг загъта ветерантӕн сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уӕлахиздзауты фӕлтӕры фидардзинад ныры кӕстӕртӕн у фӕзминаг.